Tangte laso argument ke kosonsi chinilo. Chinilo, chinilo. To, to, mon de. Neli pini alangliphan chetonglo. Chetonglo pini, mahok na ta alangli mahok ke phelong na ni so pini phelong. Ana na kira phelong. Bona pun. Arje tadi. Central ma makereng si lalu. J I Kathar sir achethe pading nang ma? J I Kathar sir achethe pading nang ma? J I Kathar sir achethe pading nang ma? J I Kathar sir hai-et lo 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 ma? BJP rem-et lo ma? BJP rem-et lo ma? Hempik longle ti. Hempik longle ti. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Hempik longle ti. Itum sangse. Hempik longle ti. Itum sangse. Hempik longle ti. Itum sangse. Tribal unity long live. Long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Tribal unity long live. Long live, long live. Inglong aso chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Inglong aso chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Inglong aso chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir hai-et lo ma? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar sir hai-et lo ma? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar sir hai-et lo ma? Hai-etlo, hai-etlo. Hempik longle ti. Hempik longle ti. Hempik longle ti. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir hai-et lo ma? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir hai-et lo ma? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar sir hai-et lo ma? Hai-etlo, hai-etlo. Hempik longle ti. Itum sangse. Hempik longle ti. Itum sangse. Hempik longle ti. No to namaste. No to namaste. No to namaste. J I Kathar sir hai-et lo ma? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar sir hai-et lo ma? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar sir hai-et lo ma? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Rat kachesong pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Hempik longle ti. Hempik longle ti. Itum sangse. Hempik longle ti. Itum sangse. Pading nang, pading nang. Pading nang, pading nang. Pading nang, pading nang. J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar long live. J I Kathar hai-et lo ma? J I Kathar hai-et lo ma? J I Kathar hai-et lo ma? J I Kathar sir hai-et lo ma? J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. J I Kathar sir achethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Hempik longle ti. Hempik longle ti. Hempik longle ti. Inglong aso chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Inglong aso chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. Inglong aso chethe pading nang ma? Pading nang, pading nang. BJP parem nang ma? BJP parem nang ma? BJP parem nang ma? Parem nang, parem nang. J I Kathar sir pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar sir pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar sir pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J I Kathar sir hai-et lo ma? Hai-etlo, hai-etlo. J I Kathar sir hai-et lo ma? Hai-etlo, hai-etlo. Hempik longle ti. Hempik longle ti. Hempik longle ti. Pahai nang, pahai nang. To lasi ako. APHLC long live! long live. Long live, long live. APHLC pai nang ma? APHLC pai nang ma? J I Kathar pai nang ma? Choro lo. Ani abangke ilitum kadokave ta e-ok epran mesen pen, hem pen kebare pulotangte, pini ke gunda pen hero kapangthek ani lo pu abangke chisik pon nangpo. J I Kathar aphansi vote pi pen pahaidet nangpo. Lahelo. Ahokpet akangsai ke lahelo don atum. Kangton ta kali, kangchi ta kali, kechok kali, ketheng ta kali. Ahokpet akangsai ke lake itum avote pen helo. Lahelo, ahokpet akangsai ke. Lasi mo ingkoi ra throk arni abangke, kadokave ta hem pen bar nang, pini ke gunda aphan ingsaipo, rat aphan kachenek amonit aphan ingsaipo, alar abangke Sar J I Kathar, lasi kadokave dak pini Langpher homosti along a-committee pen kechenglo, dak kachetong rat det kethe keding do-an aphan neli nangtum aphan choro chardom si lam pidang tengkoklo, kardom. An amonit atum ke kaphere ta dolong non anta, halatum kevangji aphan ning hanglo, bonsitame halatum aphan kekhang mate kaphere aphan ajok. Itum 90% kelongji. Lahelo, lapen ladak aron ri pen kedo atum. Dei, aron ri pen keche atum kedo atum. Lathu ke netum, la aron ateng pen, Sixth Schedule aron ateng pen tharli lapu pusi netum chechaklo lathu ke. Tangte sir, la Muna Chonghan ke batai batai Karbi akhei nangkepinrem. Tangte bangso ta Karbi Anglong Autonomous Council nangtum tha action nangpon pelam. CEM, EM, Amarsing Tisso, MP, kadokave ta, MLA atum ta, alangliphan phere thuronglo Muna Chauhan aphan. Athema alanglitum aron pen le keklem kalidet ke dei. Alanglitum aron pen le election ta kehai kali. Latum, la kedamtang atum an. Lapusi alanglitum phere thuronglo. Adet kacherai lapen akhei kacherai a kaphere atumlo lake. Lasi Muna Chauhan aphan ta arrest ta haihedet. Lake netum condemn lo lake. Nelitum hailo te netum arrest ji lake. Karbi Anglong pen lapen West Karbi Anglong pen Dima Hasao longri kethom pen APHLC pen MP election ko-an ahut pen sahai. Netum lakh pho bak netum longji. Dei, lapen sir la, non la so viral putha. La Welson Tisso aphan. Lake neli recho alongsi non alamthe abang netum non ningje nu abinong ke. Mo thomkep arnisi recho netum manang an. Eli sir, la Welson Tisso lamvoi kipi abang. Lake neli theklongle la, le Welson Tisso ke. Welson Tisso ke alamvoi pichi ne alangli a komatlo ne aphan ta ripdet pupo alangli. Jail ta dolo pupo. Lasi, lason amonit aphan ke netum lamvoi kidunji ta ale ave bo. Tangte alangliphan ke Karbi Recho name ingsai ponpedet. Biha? Karbi Recho ne ingsai ponpedet. Karbi Recho abang jok ta ingsai thuthedet alangphan ke. La seta labang ke chingki alam avelo labang neli matha. Abinong et ke lason keklem abang ke BJP atum si keklem. Lake rat angthek langlo nangtum ta pherangke atum ta along along amei along dunlo arjulo pulote lake klardak mati. Oh, dak APHLC asong along pini dak kachetong do-an aphan komat aphan gari hum itum tangka maha pen pidun ma? Ave. Oh. Hala dak ilitum Tarabasa along mega rally kedo ahut ta jok aphan ta gari motor pilongle. Rat atum ke lake amethang methang si pini dak nangchetodun. Non ke APHLC asong aphan abang ke rat atum aning kethe ong ajoine si pini dak amethang asang, amethang ahan, amethang akeng pensi dak meeting along nangdunji. Kangchir karang-it pen ta amethang atangka pensi latum chepangkrang si dak vangji. Lahelo. Seta BJP a-meeting pulo tangte theklong hurlo ke ante. Nangdunde pulo tangte laso self help group pen nangkethanlo. Pini Orunodoi hemso pipe, pini laso Barpi ahemso pipe, lahai pensi kether. Lahelo, lapen rat aphan kether kehap ong ajoine si non abang rat ta kaphere ta kemili thulo. Hala le corona ke kechenglong ke phere-o mati. Kechenglong phere-o. Seta aphi abang ke ajir dingbom dingbomlo. Corona ta kaphere dorlo non abang ke. Rat ta phere dorlo. Si non ke pherere corona ta. Lasi non son thaklo, BJP atum un-an there therlo sitame non abang ke rat ta kaphere dorlo. Si pini ta pe-ongdung atum ke vanglo. Asonsi vangbompo. APHLC asong karjap akemang masi lahelo. Pini Karbi Anglong arlo konat mana aso atum nangchan onglo. Kelang selet ta kali, kejim ta kali he. Seta nangchan-olo pulo tangte kechan jongjong kali mati. Dak alongle phelang thak nangpo. Oh, bang ta sining angsong la tomon alongle kedoi kalidet. Longle alongsi doi. Lasi Karbi Anglong arlo chanbomlo pulo tangte longle adang kacherai thebompo. Anke nangchanbomlo pulotangte hala avan ta batbompo, anke avan akasu leke batlo pulotangte voreng avarsai nanghangpo, choklem chodam avarsai nanghangpo, sai katiki alongle nanghangpo, lasonsi lake batbompo. Lasonlo pulotangte lake virdetpo pu lasi laso asong amahang kethek. Apotsi kopi ajoinesi amahang kethek ma halaso akemang ke laso asong chepavirvelo. Lasi thihek pen thanlo pulotangte laso asong jakong along kevanglo pulotangte bang konat mana aso aphan ke dak ke aluhi si pinchongpo. Aluhi pulotangte dak ke longle phelang pipilo mati. Konat pensi kevang ma? Dak vang tame, me piji, lang piji, han anta piji, seta longle phelang vang pithekthelo. Lapen daksi hem chikim lang, daksi doklungji lang pu abang ke lake chak thekthelo lake. Aluhi koson ma kevang laso ateng dak vangnon, langroi langne, langjeng langponnon, anparke methang adim chedam sunut. Lahelo. Kenglep alam abang ke. Si lake ingthanvekpo, lapen 10 seats open for all pu alam abang. 10 seats kalilo, one seat ta pinolo lake. Ang longri kep abang ke aphi alamlo, anghoi isi an ta pikartanglo. Lasi APHLC asong atum ke lake amut chedong pratsi laso 10 seats open for all pu abang ke lake papraivekpo lake. Akaprek chinilo lake chunvek nangpo. Lapen hala BJP Congress atum kehang ahemprek pen APHLC kehang ahemprek akacheprek ke lahelo. Halatum kehang ahemprek abang ke hemprek le longlok seta dak a-Bihari Bongali do-an atum pen sitame dorapet nang pusi kematha mati. Seta APHLC atum kehang ahemprek ke la kali. Hemprek long nangpo seta laso hemprek arlo abang ke tribal area atengsi dover nangpo. Dak ke inglong aso atum ansi dak ke dolong chot nangpo. Lapen a-Chief Minister ta mo ke mane a-Pawan Kumar pu abang dak ke kroikrelo lake. Lasi BJP kehang ahemprek lapen APHLC kehang ahemprek kacheprek ke lahelo. Pini lethot seta dak Langpher ahomosti arlo pini dak Recho Hidi along nelitum pini kachepahamphang anparta cheroktok amei ke kepadoponlo. Lasi ladak sitame don 103 arat pini ke laso asong along nangchepahamphang dunlo pusi pini theklonglo, neli ke dak mei kejut apor asong neli dunlonglo, along along dunlo masi. Lasi nelitum kedamsi kapachetang un-elo ahokpet abang ke pini konat nat ma APHLC asong atum kedamtang arni epak ta longdunde pu adim anta non abang ke arong arong pen masi laso asong aphan, APHLC asong aphan, Sar J I Kathar aphan vote pipo pu abang ke lamchak ke nelitum long-etlo. Lasi non arong arong kedam pen lamchak kelong atenglo pulotangte APHLC asong ke kehaiji aphansi ning theklongsi dolo. Lapen Dima Hasao alam ta ongdung atum nang-arjulo, Dima Hasao along ta nelitum bor-ibomlo, lapen non ni ingkoi dolang. La ni ingkoi angbong sitame nelitum ahin pen dak bor-isipji, non anta angthek kemesenlo, lapen la-an suse angthek kapameji aphan abang ke nelitum ahin pen tame dak ke dampo lapen puthot eko nelitum dak ingpuram si. Lapen nelitum dak kele un-e adim an sitame la non la ni 15, 20 angbongsi nelitum ingpur dampo. Lasi jasemet ke Karbi Anglong East lapen West alongsi arat ke ke-onglo. Lasi dak pen jongsi itum non lamchak ateng pen Karbi arong lapen inglong arat arong do-an pen iklai vet dak jongsi vote kepilo pulotangte ladak ke ke-un-eji alam asi ave. Lapen itum ke ning the-olo dak pini Karbi arat pen inglong arat atum ke-ongdung ke lake APHLC alongsi lake pipo lake itum non pen lake ningje dak unlo lake. Alake laso asong aphan kopi apotsi kekroi ma pulotangte dak hini alam do, ethe abang ke lake pini Karbi Anglong ke tribal area puthek lor seta tribal area aphuthak ke BJP ta ningje haihe, Congress ta ningje haihe, lapen kaprek kaprek asong do-an atum ta ningje haihe. Te Karbi Anglong alongsi election kethur, Karbi Anglong alamsi ningje haihe pute kepulo mati. Oh, ningje hai nangpo, lasi pini ke ning kethe thai avedetlo. Non lapen BJP pen Congress charibom ahut ha Parliament along hemprek aphuthak piji ma pipi ma pu karju ahut, Biswajit Daimari karju ahut sitame dak Assam asorkar atum ke hemprek kepiji kaphi alamlo, kachedondunji kaphi alamlo, hemprek pime pu aron amatsi paprai nangji pu kente, repeal nangji pusi ningje kente. Lasi BJP asong, Congress asong atumsi hemprek vanlang pu ke lake ning kethe athai amatsi lake avelo lake, jut-etlo lake. Lasi laso ning kethe abang ke pini jutkoklo. Pini non BJP along ajahak a-Karbi atum dolang, Congress along ajahak a-Karbi atum dolang seta halake ning the nangne alangtum vote longji pu abang ke. Hala dak kopine son dak a-scheme longlang mene pusi chonghong chotlo lake. Ongdung atum ke. Mane kopine nangtherdet na pu ajoine chotlo. Seta vote abang ke lake hala dak BJP lapen Congress along do pusita lake vote abang ke APHLC aphansi piji nelitum ahin pen ining kethedun, ining kachethedun ke lahelo. Lapen kedam